Yuav muab ib zaj neej neeg no coj los piav rau tej me tub me nyuam mloog ua ib qho kev paub thiab kev kawm. Zaj neej neeg no muaj ib tug tub hluas, thaum ntawd nws kuj yog hnub nyoog kuj yog nyob rau li 30 xyoo lawm. Ho tus ntxhais ntawd los yeej ua ib tug nkauj xwb nyob kuj yog ntshe muaj li 20 xyoo tej lawm thiab. Thaum ntawd niam pog txiv yawg lossis tej nkauj muam tej txheeb ze, lawv txawm pom tus ntxhais no yog ib tug nquag thiab ua noj ua haus thiab siab ntev heev. Thaum no tej niam tej txiv lossis tej muam tej niam tij, lawv txawm hais rau tus tub hluas no tias koj yog ib tug tham tsis tau hluas nkauj pes tsawg thiab, koj kuj mus tham tus ntxhais no, nws kuj yog ib tug siab zoo thiab ib tug neeg nquag pab niam txiv ua noj ua haus. Thaum ntawd tus tub hluas ntawd thiaj li tuaj tham tus ntxhais no, tus ntxhais no los nws kuj yog ib tug txawm nyiam thiab tsis nyiam los nws tsis muaj peev xwm yuav cem luag kom phem phem lossis yuav hais lus tu nrho kom nws tu siab. Nws kuj hais zoo rau tus hluas no thiab nws kuj hlub hais tej kev kom tus tub hluas no txhob tu siab rau nws. Thaum ntawd tus tub hluas kuj nyiam nws tsis tag siab tab sis tej niam tej txiv kuj nyiam nws thiab. Tej muam lossis tej niam tij lawv sawv daws kuj pom zoo thiab rau qhov sawv daws tawg teb tawg chaw los nyob ua ib lub zej ib lub zos lawm. Thaum ntawd lawv pom zoo lawm ces tus tub hluas no nws lub siab twb tsis npuab tus ntxhais no los nws txawm ua txuj hais zoo zoo rau tus ntxhais no thiab. Ces tus ntxhais los nws kuj xav hais tias yus tsis txhob xaiv tus zoo zoo es lam yuav, tsuav yog hlub yus, kom yus lub neej ho nyob kaj siab lug es tsis txhob nyuaj nyuaj yus niam yus txiv. Nws txawm tham thiab tham ces ob tug txawm ua nkauj ua nraug zoo zoo. Thaum uas nkawd sib muaj siab tiag hais lus txawm hais zoo lawm, thaum ntawd nkawd twb yog muab xav lub hnub nyoog twb los lawm ntev. Tus tub hluas ntawd los nws yog ib tug kuj tsis zoo pes tsawg thiab, nws kuj mus tham tsis tau hluas nkauj thiab. Ces tus ntxhais no nws txawm xav hais tias tsis txhob mus yuav tus zoo zoo es lam yuav tus uas luag tej tsis nrog yus nyiam es thiaj yog yus tus txiv tiag, thiaj li yuav hlub yus. Ces nws txawm xav li no, nws cia li nyiam tus tub hluas no ua ib siab txiav txim hais tias tsuav yog lawv hlub yus ces xij peem es yus sau siab zog hlub lawv thiab. Nws txawm tham thiab tham lub sij hawm los tau li ib xyoos ntau lawm. Nkawd txawm tham ntev mus ntev tuaj ces nws txawm cia li txhaum plaub lawm thiab lauj. Ces nws txawm xav hais tias tej zaum muaj siab npaum li ntawd lawm ces yuav hlub nws li nws lub siab xav thiab. Nws txhaum plaub lawm ces nws niam thiab txiv tej nkauj muam kuj pom zoo hais tias kom yuav, rau qhov nws yog ib tug neeg nquag, yog yuav tau nws yuav los ua ib tug niam tsev zoo ua noj ua haus rau hauv lawv lub neej. Thaum ntawd tus tub txawm tsis xav yuav los tus tub kuj tuaj coj nws mus yuav ib yam li lub teb chaws luag txoj kev cai luag siv lawm thiab. Tus ntxhais no nws tau mus yuav tus tub hluas no, nws kuj yog ua ib tug neeg zoo. Nws kuj mus ua noj ua haus, mus hlub niam hlub txiv, hlub kwv hlub tij. Nkawd ua lub neej sov siab mus txog thaum tej me tub me nyuam twb loj tiav nkauj tiav nraug. Thaum no tus txiv txawm tsis xav yuav nws lawm, tus txiv txawm ua hluas nraug rau ub rau no. Thaum twg yog nws hais rau tus txiv hais tias kom ob leeg los sib pab khwv lub neej rau tej me nyuam, kom tej me nyuam txhob ntshaw luag tej, kom muaj noj muaj hnav. Thaum no tus txiv txawm pheej hais lo lus hais tias yog niam thiab txiv thiab tej nkauj muam tej niam tij tij laug ntshaw nws lub zog noj, thiaj li yuam cai kom nws yuav xwb, nws lub siab tiag tiag tsis nyob ntawm nws tus poj niam ntawd. Nws tseem yuav mus nrhiav ib tug kom tas li nws lub siab ntshaw thiab nws tus npau suav nws ib txwm xav rau hauv nws lub hlwb. Thaum no tus niam tu siab heev, tus niam thiaj li xav tau hais tias nws yog ib tug tsis hlub tus niam, lam yuav coj los noj lub dag lub zog, lam yuav coj los tab lawv lub neej, lawv lub khaub khuas kom muaj noj muaj haus xwb. Thaum ntawd tus niam txawm tu siab npaum li cas, tawm rooj plaws niam quaj kua muag si laws mus txog nram tej teb, niam quaj mus hu tej me nroj tsuag hais tias cas yus niam yus txiv es yus ho yuav ncaim los yuav tej tug tib neeg twb tsis muaj lub siab nyob ntawm yus kiag li, es yus ho yuav los zov luag txog thaum yus twb laus lawm twb tsis zoo dab tsi, es luag mam li muab luag lub siab qhia tawm plaws rau yus. Tos ib sim neej es lam ua niam txiv nyob xwb es luag twb tsis muaj lo lus yuav hais kom zoo zoo rau yus li luag tej niam txiv los tej zaum luag lub siab tsis nyob ntawm yus. Thaum ntawd nws tu siab heev tab sis nws xav hais tias muaj tej me tub me nyuam loj tiav nkauj tiav nraug tas lawm, cia nws muab nws txoj sia cog rau nws tej me nyuam es tus txiv tsis hlub nws los nws ua ib siab tu siab nrho hais tias tiam no ntshe yog nws lub neej yuam kev lawm. Nws txawm rau siab ntso hlub nws tej me nyuam thiab khwv rau noj rau haus, khwv rau mus kawm ntaub kawm ntawv. Thaum no nws tej me nyuam loj muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tag, tus txiv tsis pub nyiaj txiag rau nws pom thiab khwv tau los yeej tsis ua rau nws paub. Tus txiv tsuas yog mus tham hluas nkauj thiab tus txiv niaj hnub tham xov tooj tsis ua nws paub li los nws yeej tu siab, nws tsis khib tsis hais. Nws ua twj ywm rau hauv nws lub siab hais tias tej me tub me nyuam loj loj lawm cia ib leeg mus nrog ib tug tub nyob es xij peem. Tus txiv txawm tsis xav yuav nws li, tus txiv pheej tham rau zej zog hais tias tus txiv tsis xav yuav nws, yuav muab nws xa mus rau nws tej neej tej tsav. Tab sis nws yeej hais tag nrho rau tej kwv tij hais tias nws yuav tsis mus vim nws twb muaj me tub me nyuam tag lawm. Yog hais tias tsis yuav nws, yuav tsum tau xa tej me tub me nyuam tag nrho nrog nws mus nws thiaj li mus. Yog tsis xa ces nws yeej yuav nyob ntawm lawv xeem Hmoob ntawd kom txog hnub nws tuag thiaj li tag. Thaum no nws ua tsis tau tes ces nws txawm ntxub ntxub tus niam li, nws yeej tsis nyiam thiab ua tau noj tau haus los nws txawm tsis pub tus niam noj, ho nws txawm cia li pheej tsis xav hlub tus niam ntawd lawm. Thaum no tus niam tu siab heev, tus niam thiaj li xav hais tias yus tej ntxhais mus ua neej tag lawm, tshuav wb ob niam txiv xwb, yog li yuav tau mus caum tej tub es ib leeg mus nyob ib lub tsev los kav chawj, rau qhov nws hais thaum twg los nws ntiab yus thiab nws yeej tsis pub yus noj yus haus lawm. Ces tus niam tu siab heev, tus niam quaj quaj, tus niam txawm sau nra mus nrog ib tug tub nyob dua ib lub zos lawm. Thaum tus niam mus nyob dua nrog ib tug tub nyob lawm ces tus txiv nws ho nrog ib tug tub nyob. Thaum nws lub neej zoo log nws yeej cem tsw quav txhi tsis xav yuav tus niam li. Tab sis thaum tus niam mus nrog tus tub ntawd nyob tau ob peb xyoos tom qab, tus niam yeej tu siab hais tias lam ua niam txiv rau hauv lub ntiaj teb no xwb, ntshe luag yuav tsis hlub yus. Txawm zoo li cas los yus lam tuag ua luag dab es xij peem yus yuav tsum xav ntawm yus tej me nyuam. Mus nrog tus tub no nyob tau ob peb xyoos lawm, tus txiv ho nrog tus tub ntxawg nyob, nws mus nrog tus tub hlob nyob. Thaum ntev mus ntev tuaj tau li ob xyoos peb xyoos, Ces tus txiv txawm muaj mob lauj, tus txiv txawm mob mob, tus txiv txawm mus tsis tau qhov twg. Thaum nws mob lawm nws mus tham tsis tau hluas nkauj lossis nws khwv tsis tau nyiaj txiag coj mus rau tej hluas nkauj noj lawm, thaum no tej hluas nkauj txawm tsis paub nws lawm thiab luag txawm tsis quav ntsej nws kiag li lawm. Ces nws txawm rov qab hu xov tooj zuj zus mus rau tus poj niam thiab nws yeej tseev kom los hnub ntawd mas txawm los hnub ntawd xwb. Nws tos tsis taus li lawm rau qhov nws muaj mob heev, nws xav kom los tu nws nqa nws quav nws zis. Tsis muaj leej twg yuav hlub nws li nws tus poj niam hlub nws, kom cia li npaj siab los kom sai li nws hais. Tab sis tus poj niam lub kua muag mas twb siv lawm hais tias, sim neej no yog kuv yog ib tug mob mob sawv tsis taus, ntshe nws yuav hnyo thiab nws yuav foom kuv heev. Thaum kuv nrog nws nyob ua cas tej thaum kuv mob ua tsis taus cas nws yuav txeeb diav txeeb tais ntawm kuv txhais tes twb tsis xav pub kuv noj. Cas ziag no yog nws sawv tsis taus ua tsis taus lawm cas nws ho yuav txawj hais kom kuv rov qab mus tu nws thiab. Tus poj niam niam quaj quaj kua muag sib laim, ho niam seev hais tias, ntuj, yog yus mob no ntshe nws yuav foom thiab yuav hnyo yus heev, es yog nws mob no cas tej kwv tij neej tsa yuav kom yus rov qab mus tu nws, cas yuav tu siab ua luaj. Es sim neej no yus txawm yog ib tug ntxhais es yus txawm mus yuav luag, es yog yus mob es luag txawm hnyo thiab txawm foom lossis luag txawm tsis yuav yus, luag txawm yuav muab yus xa coj mus nyob nrog yus tej neej tej tsav nyob yam nkaus li tej niag tsiaj, es yog luag no ces luag twb muab yus ntiab tawm mus nrog dua ib tug tub nyob lawm, es yog luag tsis tau yuav nqa quav nqa zis, cas tej kwv tij neej tsa luag ho kom yus rov qab mus tu kom txog hnub tsis muaj nws. Nws xav li no, nws tu siab heev, nws niam quaj quaj mus rau tej me txheeb ze los luag niam hais nws hais tias, koj yog ib tug poj niam es xij peem es cia li rov qab mus tu tus txiv kom txog hnub nws tuag koj thiaj dim. Nws niam tu siab heev, nws xav hais tias tiam no yus txawm yog ib tug poj niam ntshe yus yuav tau rov qab mus tu yus tus txiv kom txog hnub kawg, es lwm tiam es mam li los thov dua ntawd, tsis txhob los ua ib tug ntxhais na, es yus tau txoj hmoo los yog vim li cas, yog yus lub siab ho muab zoo dhau lawm es yus txawm tsis xaiv ib tug kom nyiam yus tiag, yus txawm ntseeg txoj niag kev dag, yus thiaj li txom nyem li no. Nws kuj tu siab heev, nws quaj kawg nkaus, tab sis nws kuj txiav txim siab rov qab mus tu nws tus txiv lawm. Zaj neej neeg no yog ib zaj uas nws tu siab heev. Nws yog ib tug uas luag tsis hlub tsis nyiam nws kiag, tab sis nws kuj yog hlub tus txiv. Nws kuj yuav ua kom tau li nws tus txiv lub siab ntshaw. Nws tus txiv txawm yuav nyiam leej twg mus muab nyiaj coj mus pub rau leej twg lawm los nws kuj tsis hais thiab nws kuj tsis cem nws tus txiv. Tsuas yog tus txiv tau kom raws tus txiv lub siab ntshaw es xij peem nws yuav ua ib tug neeg uas tiam no ua qhov zoo rau tus txiv. Nws mus tu nws tus txiv kom txog hnub uas sib ncaim hauv lub ntiaj teb es thaum tshuav nws lawm, txawm yuav txom nyem li cas los nws yeej xav hais tias nws yog ib tug tsis muaj txiv ib sim neej. Txawm zoo li cas los kav liam, yog nws txoj hmoo. Zaj neej neeg no tsis tau tag, tab sis muab hais li no rau nej sawv daws paub, sawv daws ua ib txoj kev kawm. Zaj neej neeg no, ob niam txiv no tej zaum tseem muaj txoj sia nyob los kuj tsis paub thiab, tab sis yog sib ncaim lawm tsis pom yav kawg tod lawm na. Es muab hais rau tej me tub me nyuam sawv daws ua ib txoj kev paub rau ntawm sawv daws hais tias ua neej nyob xam tsis pom, tsuas pom yav tag los xwb, yus lub neej tom ntej yus yeej xam tsis pom.